Another day, another kalo na po guys. Ato na po niya to dito sa Bunbunon. Naabot na dayta gikan sa secure sa atong pagbakasyon. So, katong mga nangita og black og sky blue na naabot guys. Na naabot oh. So, mo ni sila karon. Bago lang ni sila nang aabot. PM na mo kay para ako na ni atod sa inyo. So, daghang salamat. Magato na po ta mga kalo guys. Let's go. Bani na po ko ninyo sa tong kwan. Tirada na po ta. Hassle na po hassle. Let's go guys. Thank you very much. Oh, kato nangita og black og sky blue. Nana. Tara. So, PM na kay para ato nang matod sa inyo. Ban lang ko ninyo, i-chat lang, i-message lang ko ninyo. So, let's go. Uban sa ta, ato sa niya to dito sa Bunbunon guys. Let's go! Bit ang bago, nice kaayo, suwaye, ayaw og Guys, gaulan, padulong patag Bunbunon day. Ato na to ang kalo guys. Bay, gaulan na bay. Payo tag dili ra mo kusog ang ulan ba. Nananta layo pagid ato biyahe. Ay importante mata na to atong customer og kuan kalo. Payo tag dili mo ulan guys. Kataligsik na para dili ra ta mabasa. Bunbunon pa ta Bunbunon. Medyo distansya gid siya gamay pero okay ra. Importante mata na to atong customer og kuan atong customer og kalo ba. Makapalipay ta niya. Kaya paabot man god. So, ma-enjoy ramang punta paghatod god. Mura na to tirada guys. Hassle. Let's go. So, pasakan na ta dire. Pabunbunon eh. Muna ang dalan padulong pod sikyop. Unahan. Pabaw na ni tanan. So, dire ta maghatod karon. Oo. Di ba? Kit kayo guys. Pero okay ra. Ato na ning enjoy atong pagbiyahe karon. Pabani ko ninyo para dire kay kumandok. Let's go guys. Ato na rin atod. Go! Dol! Padulong na ka, Dol! Let's do it! Tara. Dol. Dol, lamat, Dol. Sige na kayo, shoutout, Dol. Shoutout sa mama, Dol. Mga amigo din mo, shoutout po natin. Dol. Sige, lamat. Amping, Dol. Una ko, ha? Sige, Dol. Sige, dira. Okay, let's go. Managatod. Hi, Dol. Nice, Dol. Okay, mananato gatod. Salamat kay Dol. God bless Dol, God bless. Una na pa Dol, kaya kasi magulan na po. Let's go guys, let's go. Mission success. Dong, tara. Karon pagid ni nabot. Mo ani. Salamat. Shout out. Shout out sa papa. Shoutout sa papa, Mama. mama.